Hingga bahai tangbai dolok kakai kaham tak poina hai lam suga cini te kecek ketal video bo. Hingga video sengna sekarang dolok na o video no nai nyai di. Akat phone akat phone akat phone akat phone akat phone. Hingga dolok nok tam realize jong o video no nok tam bakha bising tam ma thumor phai anglam belaken khairing ma chincha ong ja khaisi ong ma heke je bon mar thapra ri jang man no. Hingga asuk din romunya je chung tau kaisa social media o video viral no hinima no viral ongoi tong khata je kaisa video viral ongoi tong khata. Nok tak sungman tam video viral ba je taku prasanto je salman basai nok jutan sini bo asuk marken jutaro bai roja ka asuk maka thapra roja kha o bono dui kok to ma sanai ne baike saya tong manai je borok khorok jana ayang phaisi asuk marken saya sil dagi tong abono tuini to kok to ma sanai no abono dui kok to ma sanai je chini channel to nok nugi makhna au pha nok naikhe nugi makhna hello dolok phai je cd saimani chung chini channel dui chung borok abono recommend khai borok chung baike siru nai baike sia lama hingba ka baike chung bono kaisa ko bai lama himriman o mon chung kayu asu himia dolok ngendorok to siniona dongor tv channel kaisi joto borong a news channel no follow khayang saimano a dagan je khorokta jokeb debor ma hnai bo bono tui tamsa kanrok dolok khnawi nyadi omotai kun ya boni bumung tama ango saimanya phebo bo burimanya ngai obor sluk khai khlai jorani news jorani news ni blog o phainai tei mongol koloi ni logi hi himi tabuk ngi tong burimanya ni botino ora dap. Hingga dolok nok na bekha tabu ke to marke kutuk lai khamono ke phai chung tau khna le ne je takhuk prasanto bo tam khai ga bo actually tam sam khai ne bo umai ke ba thapra ro jagna nangkha asuk ma ke dongor tv channel bo asuk ma ke bono kutuk na nangkha. Hingga dolok nok to borong jutan sinuna baksa ba siniang to khna borong ko khabai nung khatahu prasanto deborma bon bonak kabang ko bor sinia khani link rojak description habai naiman ajakang bonoti kawma kok sajak ang borok kabang man video nukha je bonotonya kobor suluk salak uhai bokrok thikrui uhai gurui mata kharap to oma heke kutuk lai man borok kangman nukjak Fatinai ngani lai bo ki phil phajo salma angona kari tongi maya salma ngan lai bo ki phil phaji angno khulumo an bkhawo. Hingga dolok an objection runa sakangna o video nai nyai di o bere salma deborma be je kajang nai bo pura thijang bai ang warning ru direct warning ru buma bu pha jos chalani buma bu pha je tong nai neng pura thike tong di nai di news nai di o bere salma mon pare dolok na o video no bo nai nyai di bo agartala phai tong pai kya agiro tong kya 1-2 mas ar phai tong pai kya nogo tong pro ke kaham nang do stylish chala smart ro jemon handsome ro aba hai chala no mankha borok kok sa kang ke asta borok khorok sa busuk buri bai che 5-6 bosar hamjong ya gol ya ka risa ka ke borok to bokrok narung miya to ongi thang sinan kisa bokrok thik uri obo to ongi thang sinai no haipan ang sana busuk bono omai ka asuk ma kha lasi phunungna nang ya borok ni bakha ekdom insaniyat kure je kisa pano je khairing ma kure hai je बात तो सही है dolok na anje pan hamya pan hindi haipan ang o cha kok thai chama sanai je dongor tv channel chokep tebor ma bana asuk ma ki kutung ma abo belai saya ongo taku prasan tam khai ka hinak ta suiman bo ko to kun khaya jaga thangai naina thangka tai bo jor sangsa ka tamo nini mote de jenu nungte borna rungjak abde kurung tam tai oin borak kurung ya tam oma hai ko ba jaga thangai sai ka mani kubi kok san thak actually san thak mana kok para gobai no tam hike ba jaga je chuang nungui thang thine sikisa sayang khata bini haiban je edition tipra jal je songsai dongnai boro bono kisa pano je wai tang i jaga sung ai khai ni bon to buzai a jaga ni ongkhoriman bele topon umdai rake je kafanan umthake je punani to nangya dolok na tam sanam suk umeta rang to kun fan saima liang sana thake onek kisu sanai han loin rong tolo comment kai sadi next update nongkha dolok je tipra idol ni semi final je top 10 borok aja qualify khaijak borok ta semi final borok ni je batai mari je nus dangnai je 3 tarik final biskang 3 tarik 3 mas 2025 jongbang nugi manai je semi final ta qualify khaijak 10 jana borok tong a 10 jana borok sab nong borok ni mung sai nai number 1 tong phalang samiti riang number 2 tong Anil Jamatia number 3 tong Alisa Deborma Jasmine Koloi Nakuti Jamatia Ananta Biplab Resmi Deborma umta herong nong nugi manai tai borong kan kaisa dolok nok nai nyajit Kilida sawo
सेमिफाइनल राउंड थाय साबो बुसुजरा सिगाङै थांनायाव नायग्रानाय थायनिखाय आबो नन dal o jagan bising sabo winner ongnan dijab khaisa dolok o jagan bising sabo winner ongkhe sanong mate nok sabani khorang nak basic khna tok ja khuk kha umuno norok dolok tolo comment khai sadi tai thangna skang channel like ready share khai di tai subscribe khaina tapok di